Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. APHL Siasong Pen 6 Schedule Awareness Amai Lapen Mass Joining Program Kepadupon. Lakhang ko rahini Sarpathar constituency ang kang along paklang so lakhai hini along 6 Schedule Awareness Amai Lapen Mass Joining Amai Kepadupon along Keongdung BJP Congress ASDC Independent Pen TOC Don Trok Sikebra hini atum APHL Siasong along Chepa Ogdunlo. Son sike vang jilang arni sitami an sose APHL Siasong along vang bomji pusi jai kathar pen ningjepon kado kabe bang suri siarat atum bang swamai along chetong don pen mesen pen bang swamai pachun pon bukajan pen sar kurube Karbi Anglong News Pak langso number 1 along nitum dak meeting dolo la mass joining la pen 6 schedule awareness aputha bini dak family thom kebra isi bodi thom kebra throk family don thom kebra throk karbi atum bini APHL along BJP Congress ASDC pen COC nilum HSDC nitum APHL along si nang join dun lo athema non ke kachiki athai avedat lo ke di munit atum la pen non nilitum ke lo ting pen si jatta ke than lo ting pen si jatta ke than la pen ahok alam si claim ber pen opot si nitum phan kachiki lo la si non bang o jilang si nitum chini la hello ka chingrum lo chupen munitum pu bom chingrum nangi phedi la hello ka chingrum lo la hello je ka chingrum ke la alidar tum chingrum choda bangali apuli muluk atum si chingrum nahi non muluk atum si ka chingrum lo RSS bongo senatum si claim non heta neli pulo kedi a case ke neli case neli si police be ngechedan amat angtong ti phan restaurant yo ama hala phan amending turpo ange la biye president pan pache bhong nang po phat lage te la posta rang akai angtong tiga thai pan bipo be so ba thake pot lage ni chini ne jo bi pon ve au pini ge bi be pini ge nilimen pan Pretung lai ni jung chini un de nang le phana pu nang star ko la som se mai ko pe nang ha semso sing dia ko constitution ka rong ka Allah ke nilitum gali jok sa bipo nai edo gandhi apot ke bi nehru phan edo jok sa bipon ke di son thak si litum gandhi alar ke dak litum ke lage samson sing ti lo gandhi apot bi bon ver ta me la ta litum apot la pen samson sing ti wana bipon ver nangi la ke hello alam BJP Sarkar Vangdiat Pen Kiduk Kelak Lapen Rong Ajo Atok Anu Anta Kijun Alang Ki Misen Pen Athi Kup Along Amat Paklo Warnangji Pusi Central Sarkar Pen Ki Pipon Lo Bonta isi Ningduk Abangke Ladak Arum Ke Klempi Atumsi Panahok Piason VP Detiti Lake na hok takalilo Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo nong nam che thangklong abang Karbi Anglong Autonomous Council Education iam Richard Tokbi amithang a constituency mate lakhain koratrok Dwarbagori constituency arlo sidolo jasemet dolamara men phangjo arong arat don pharo sose atuma phan kapanong pi JJM pen ki pipon alang ke klempik kasa oipik aputhak ningduk chepaklang ponrinti Athe bangso apaip alangpong kiduke ruipi langso alangso alongsi dupi damlo bonta kidu alongta kasa oi thekte lang alongse apaip bikok chot lapen ingchen apaip ki binangjia dimsi plastic apaip si bichot anber lapen bangso alangke chiklojoni jonthom anparke damde puse hawar arata tumpen ningjepon Lasi bangso asai along ke claim abang mati contractor lapen SAB khatok biatum tami ke claim thu peme jiaphan pachinilo lapen local MSC mati Karbi Anglong Autonomous Council Education iam Richard tok biaphan tami chelang dunra nangrap thapusi choning repon pedo Kaziranga pian risaningti Karbi Anglong News Phuloni Revenue Circle asai hemalong e phongwet RV ke jangpenta langkanglum Phuloni Circle Office along ke damtang chitini phai kripli ajo e phongwet arve ke jangpenda Phuloni Circle asai hemalong langkang lumpon ajok ke dam ke bang aphan isi ka seksak ke donanga puthak therang ke tumpen adim humri damsi ahok pet patini pon longlo laso along e phongwet arve ke jangpenta lapuson langkang lumpon etke isi mang humeme alam lupusi penang an arata tumben sedami ningjepon
Lason ahut Phuloni Circle Office along ke Klemdon Acho Kumar atum sitami laswa puthak ningjepon lasila puson isi ke thia sai hemalong langkang lumpon ke rat atum office along ke wangje aphan an sitami kasik sak dokok binonglo lasila so puthak circle along borbabu ahin pen pherang ke thengno kaningjepon ke labang so langkang lum en aputhak nonamat ilitum chingwai pon pen mesin pen langpasan pon popusi pherang ke thengno ningjepon Phuloni pen oruning tikathar Karbi Anglong News Kedoke Phuloni Sarko Office asa hemlong sido labangso Sarko Office asa hemlong ni di karja ponang koke pini arni sianong we phongwet arwe ke thepen lapuson Sarko Office revenue asa hemlong lang inglum pon lapsi dake thek ponong penang o langkang lumpon si theklong lo lasi cameraman hanstame lapus tame ke paklang ponang son nitum dak non adim long nang ke humris tame labangso isi nang humeme adim lo lapuson phongwet arwe ke yang pen si lapuson langkang lumpo te isi asai hemlong lapuson langkang lumpo te isi dak mang hudam meme alam thelo lake lase lapan tame yo penang o kang lumpon do lapen penang o kulat kibi hotel kibi atuma long tame penang o kang lumpon do lase dak isi mang hudam meme ke lapuson e phongweda arwe ke thipen lapuson ing lumpon et pote ilitum kopisi matha pon malake mo apor si chini po lake Karbi Anglong News kilang arat atum mo apor si chini pon ikor labang so langkang lumpon et ke lasin non neli karjap adem tame neli mithang tame lapusi langkang lumpen si lapusi damnang lo lapuson si dak penang o kasik sak lo penang o mondor tum tame ke wangwe sai che wangwe langkang lum et ayo ni pen lapuson mondor tum ta sai che wangwe dia ta son si thekonong lo lang inglum et ayo ni ngasi lapuan tame langkang lumpon et si dake hek ponong lo lati nilam the lapan si kang tono Karbi Anglong arat kilang Karbi Anglong ni kaldom mane mo mama jang pachimin pin thomba dolo so jang no age pu forest office tum ta hap ka thothai aga forest office ala na pola ku pachim uma amano la art feeling koing ma asala ma eda chiba bi la go asira so alang thui panon kuching mai alo na penon la mesin non ala bola mesin ji da bonai lo apa non la da JCB da hang lo fulan unda mane bang pada pusat au pula media masih pada cinon da pin da pun tanpa men nama kecini dia ya aso lang bang tenon prajin den pasang pon ko ya pasang mo non mesin da ting bomba da JCB kan ko pasang Assam government pen Karbi akhia long kachara block kachar he thireng wangreng alun kilun seke ke than rasinja asong group saphan chief minister best community action award anong e kipajerpon thireng wangreng mate kachar he alun lake Karbi akhia long ha phurkimo pen pini arni anta isi kethedung aporom asonsi nangchemanlo Bonta jasimet ilitum ovekimi atum labangso ajutang aron ke kroi kachini aphai ing arweng asonsi theklong lasi pirthe rureti Karbi akhe chethe dotik thireng wangreng kachar he alun ke pareng verji aphan mathasi arta ong muchot swarlo atum surihini rakrehini aningkan chingrum si rasinja asongpu amahang patheksi dilaji birla along saihem kimponlu Lason sining ke hang kachar he alun kilunji atum aphan seke mati training sitami pipon bom wang bomlu Lasi Assam government pen rasinja asong atum Karbi akhe aphan sai ke meke claim pipu theklong si chief minister best community action award anong e kpg aphan chitini phai kretrok bhomta arni Karbi Anglong deputy commissioner amethang chithurplut si dilaji birla along rasinja asong office along an policy nong emati award rasinja asong aphan pipajer damlo Labangso award ke pajer amayalong rasinja asong kongchun bangpi phulmoti teronpi dunmepi kareng hansepi helen terangpi district social welfare society melina terangpi deputy director district industries and commerce khirla teronpi district mohila president chandra singh kro Karbi cultural society lapen project director susikanta timung atum chetong dunsi award hipiamai rdp dun আজি আমি ৰাইচং আসঙৰ অফিচত আহি যেটো 2022 কাৰণে CM বেষ্ট কমিউনিটি একশ্যন এৱাৰ্ড ফৰ ডেভেলপমেণ্ট সেই এৱাৰ্ডটো তেওঁলোকক হেণ্ড অভাৰ কৰোঁ একচুৱেলি আমি এইটো ইণ্ডিপেণ্ডেন্স ডে সময়তে দিব লাগিছিল বাট আমি এটা কনক্লুজনত ডিৰাইভ হ'ব পৰা নাছিলোঁ যে কাক এৱাৰ্ডটো দিয়া হ'ব চ' বাট পিছত আমি চিলেকশ্যন কমিটিৰ থ্ৰু দি চিলেক্ট কৰি পেলাই আজি ৰাইচং আসঙক এই এৱাৰ্ডটো আমি হেণ্ড অভাৰ কৰিছোঁ আৰু মই ৰাইচং আসঙৰ
সকলো বাইদেউসকলক আই মাতৃসকলক মোৰ ফালৰ পৰা শুভেচ্ছা জনাইছোঁ তেওঁলোকে কাৰ্বি সংস্কৃতিটো প্ৰটেকশ্যন কৰিবৰ কাৰণে কনজাৰ্ভেশ্যনৰ কাৰণে যি ইনিচিয়েটিভ লৈছে সেইটো তেওঁলোকে আগলৈও লৈ যাব আৰু কাৰ্বি সংস্কৃতিটোক আৰু আগুৱাই লৈ যাব ধন্যবাদ এৱাৰ্ডটোত এখন চাৰ্টিফিকেট আৰু 5,000ৰ এক ধনৰাশি দিয়া হয় আৰু এখন চিলেকশ্যন কমিটি থাকে আৰু যেতিয়া কোনো এটা কমিউনিটিয়ে সেই কমিউনিটিটোৰ ৰাইজৰ কাৰণে যদি কিবা ধৰণৰ এটা ডাঙৰ কণ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰে ফৰ এক্সাম্পল এতিয়া ৰাইচং আচঙৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে কাৰ্বি যিটো সংস্কৃতি আছে সেই সংস্কৃতিটোক বচাই ৰখাত এটা বহুত ডাঙৰ অৱদান তেওঁলোকে দিয়ে চ' সেই ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকক চিলেক্ট কৰা হৈছে